Halo semuanya, kembali channel Vortex Eternity. Kali ini kita kembali teman untuk bermain game Crazy Ones di episode ketiga. Dan episode kedua kayaknya jadi episode yang agak nyesek ya teman ya. Dan durasinya juga cukup panjang ya, karena ibaratnya kisah dari MC kita ya, itu pastinya berakhir ngenes ya teman ya. Untuk awal-awal aja ya teman, karena pastinya perjalanan dari MC kita tidak akan berakhir, karena di sini kita bertemu seorang yang katanya adik ya teman ya, Oni-chan gitu teman ya. Jadi pastinya kita coba cek dulu ya teman ya, beberapa hal di sini kita coba klaim dulu. Dapat peti, oke. Kita cek dulu ya teman-teman. Oh, di sini ada tugas mingguan, tugas utama juga ada. Oke, ambil juga. Oke, dapat baju, sendal dan macam-macam. Oke, ini apa nih? Ada mail. Oke, ambil semua. Yes. Terus juga apa nih? Top up. Oh, yang haku. Terus juga dapat tukaran apa nih? Gratis. Oke. Oke. Terus kita nanti di tempat untuk gacha-gachanya. Mobile apa nih? Kayak gini tampilannya. Haruto Takagi. Kayak gini guys, HP kita guys. Albumnya ada beberapa karakter di sini ya. Oke. Coba kita cek ya teman. Hyuka siap. Dapat apa nih? Hadiah. Oke, dapat satu. Yes. Ini aku dapat juga satu. Oke. Ini banyak ya teman. Ini si Cika nih. Waduh, lucu-lucu ya teman. Tadi nggak sempat kemencet teman. Chapter 2. Oke. Namanya Tomoko Chio. Oke. Ada adik ternyata ya dia. Lucu banget loh. Lucu banget asli. Si Tomoko. 心臓止まったわ。てーてー、見ているだけで癒される。お前立派にお兄ちゃんしてるんだな。ずっとお前のこと見てるじゃん。ともこちゃんはどんな人が好き？やっぱり俺みたいなイケメンだよね。いやいや、スポーツ万能な人でしょ、僕みたいに。そんなやつらより太陽の申し子と呼ばれたこの私はいかがかな。私が好きなのはお兄ちゃんなの。大きくなったらお兄ちゃんのお嫁さんになるんだもん。なんだって。お兄ちゃんも私をお嫁さんにしてくれるって言ったもん。ずるいぞ。Sister komplek nggak tuh? Dia sekolah ke luar negeri ya, selama 10 tahun. What's up? That's hilarious. お兄ちゃんの
留学はしてたけど記憶喪失になったわけでも異世界転生したわけでもないんだから、ちょっと向こうにいた時の癖でつい英語が出ちゃっただけ。お兄ちゃん、ほらお家に帰ろう。智子から事情は聞いたか？智子のラボが今国際学術交流中でな、お前のところに半年ほど住むことになった。智子はお前の他に身寄りがないというわけでよろしく頼むぞお兄。そうそう、ビビアンとはどこまで進んだんだ？お隣の鈴木さんちの息子覚えてるだろう？お前より一つ下。なんだと？いつの間にそんな。やることやってたんだな。俺の若い時といい勝負だ。いやーまさか出来婚とはね。早く結婚式をしないとな。次の吉日はtidur ya. Ternyata dia tidur. Widih. Eh? うるさいな。 Ya, dipindah. 怖い夢を見たの。だからお兄ちゃんと一緒にいたくて。 Ya, emang bagus sih. Aduh, gemes juga nih ngelihat Tomoko, ya kan, adeknya yang betul-betul perhatian 子供の sekali. 頃みたいだね。 Maaf ya, Tomoko. Apa nih? Wah, jurusan ilmu dan teknik kuantum. Widih, 18 tahun. Wah, buset, genius juga ya. Oke, kita no. Waduh. Widih, dapat smartwatch. Oke, seperti ini ya teman-teman untuk mapnya. Jadi pastinya ada kuil. Ada kuil. Oke. Ambil apa nih, undian. Ini cara-cara Jepang banget ya. Apa ini? Dapat fortune. Widih. Widih. Ada visualnya ya teman. Memory wish.
kartu manapun. Oke. Yang mana ya guys ya? Karena kita lagi mainin karakternya ini ya, kita coba ini kali ya. Aduh, heavy damage lagi. Oke. Healing. Oh, oke. Ini oke, kayak gitu ya. Wah. Oke. Apa nih? Fitur crowds. Ada skillnya kah? Wah. Smartwatch. Oke. Increase sensitivity. Oke. Let's go. Kita cek dulu teman, kartu barunya apa? Oke. Kita kasih damage dulu kali ya. Yes. Let's go. Heavy damage. Antarkan. Yeah. Yes. Oh no. Oh, apa ini turun? Purify ya, kita coba ini kasih terus ini. Oke. Oh no, deadline apa ini? Oh no, energy drain, slowed action. Oh no. Oh, Oke. Oh no. Coba purify. Ayo. Oh, benar sekali. Oke, bye-bye. Wah, nggak nyangka ya. まさか帰国して次の日からもう授業があったなんてな。私、お兄ちゃん、今日は一緒に学校まで来てくれてありがとね。じゃ、先にお風呂に入ってくるね。覗き見するならこっそりしてね。はーい、次からは気をつけます。今まで寮で一人暮らしだったからつい。Wih, Universitas Shinkai. Wadaw. Wah, ramai sekali.ついに私たちに講義をしてくれるんですね、秋山教授。お忙しい中恐れ入ります。何でもつい先ほど海外の学会から戻られたばかりだとか。秋山教授、あなたが進めている新プロジェクトに俺を入れてくれませんか？え？ともこ？
Ini ternyata kakaknya kah atau 小舟ちゃん kakak kelasnya kah? Si 久しぶり。今もまだデータの観測で忙しい感じ？ Kabune Akiyama?小舟ちゃんって呼ばないでください。それと実験物理学はデータの観測だけじゃありません。秋山教授と話しているあの子誰だ？どこかで見たことあるよ。俺も見た覚えがある。確か学術誌の表紙。それだ。ってことはあの子が光の女神なのか。 What? 光の女神。積み木で遊ぶかのように光粒子を自由自在に操るという。肉眼でもプランクスケール。 10のマイナス31乗以下か200億光年以上のスケールの出来事でしか彼女の気を引くことはできないと言われている。そうだお兄ちゃん、一緒に授業に出よう。 Waduh. Waduh, bukan kelas ini. Wah. Dia dosen. これがこの多次元結合量子の調和振動子の正しい求め方になります。 Dia jadi dosen nggak 続 tuh? 極限とはな。真空波動関数媒介変数 μ0 と μ2 の半関数か。 Buset. Oh my god, jenius sekali ini ya. これは斬新すぎる。智子教授、今回あなたがこの大学に来られたのは秋山教授と共に量子計算の最後の難題を解明することが目的なのでしょうか。 Pengetahuan di game itu し quantum かしな physics がら kayaknya ya. 量子計算におけるシンギュラリティは永遠に来ないというのがここ最近の学会の認識です。これについてどう思われますか。現時点ではまだ公にはできませんが、実は私と源教授はこの理論に対して大きな進展を得ています。一つ言えることがあるとしたら、シンギュラリティは必ず起きます。皆さんどうか楽しみにしていてください。 Waduh. Waduh. What? Main Nintendo. Ya ampun dah dek. Mantap. Oke, sudah bersih nih ya.
Ini 持ってる服全部入れちゃった。明日何着よう。 hei, apa ini? お兄ちゃん、服干すの手伝って。だって手が届かないんだもん。 Oke. Masih ibaratnya Sogaki ya, masih bocil nih. Ini sorry ya teman, saya gak cepet-cepetin karena nih game agak bahagia juga kayaknya ya. Aduh, rumah Tomoko. Apa nih? Tomoko, oke. Waduh, bisa ganti pakaian, kaos kaki. Oke teman, jadi yang saya ganti itu yang kartunya si MC kita sama si Vivian itu ya teman. Jadi kita akan masukkan beberapa kartu baru. Jadi pastinya ini ada basic damage ya teman. Kita coba ya pure damage dulu satu kali. Oke, 454. Coba ini apa nih? Basic damage 303. Oke, selesai. Oh no, ada poison. Oh, oke, kita harus dispel teman. Sekarang. Oke. Bisa. Oh no, apa itu? Oke, kita recovery dulu. Hati-hati. Makan nih. Menyala. Oke. Yes. Oke. Yes, finish now. Oke. Kita kasih lagi. Ya. Langsung. Let's go. Yes. Dispel. Sedikit lagi teman-teman. Sedikit lagi. Kita harus bertahan. Let's go. Oke, recovery dulu. Hati-hati. Yes. Sekarang kita taruh purify. Oke. Yes. Oke, kita kasih lagi. Yes. Oke, final. Let's go. O兄-chan, もう行っちゃうの？じゃあお兄ちゃん、行ってきますの前になでなでして。ねえ、お兄ちゃん。Minta dipepet ya. Oke, dipepet nih.
Iya, dipetet. Iya, mantap ya Dedek. Mantap Dedek. Hebat banget. もっと撫でてよ。Unkind。Kita kemana nih? Pameran rekrutmen khusus programmer. Wow. Wadaw. Sparks? Wow. Wah, siapa ini? Wow. おいおい、正気かよ。あんた頭は大丈夫か？ Dihancurkan? Waduh. 頭は大丈夫か？だと笑わせる。その言葉はそっくりそのままいいか。プログラミングにおいて何よりも重要なのは効率だ。効率を確保するために必要なものは何だ？技術。それはもちろんだ。他にもう一つ、バグ。履歴書が細切れになった人は残念だが運がなかった者たちだ。これしきの運に恵まれない人間は我々にとって必要がない。我々が見るのは履歴過去10年で成果グループに関するネガティブな発言があったなら即刻不採用だ。では面接を始めようか。 Waduh. 最初はお前だな。 Waduh. Oke. ああ、まあいい大学を出ているな。専攻も問題ないし実務経験では面接を始める。いくつか質問。履歴書を見る限り卒業してから働いた期間は3年だと思うのだが、どうしてなるほど。あえて矛盾を作り私に質問させることで Ada suara konstruksi ya, jadi kalian dengarkan aja teman ya. 自分 Oke. がサビ残を厭わないほど仕事に打ち面白いじゃないか。ラウンド2。お前は Java と C++ ならどちらが優れていると考える？やるな。一般人にはこの問題は難しい。さらに私はちょっとした罠を仕掛けていたんだ。見抜いたみたいだな。そう、優秀なプログラマーには進行。気に入ったぞ。我々は世界を変えられるほどの新製品を開発。ユーザーのスコアシステムは分散型の基本構造にするとして、あとはおいおい、言葉は選びたまえ。思い切りが良すぎるぞ。だが要望に対してきちんと行動で示そうとする姿勢は嫌いで、厳密かつ綿密などうやら並大ならばあれを使うしかない。このパソコンを私に売ってみなさい。これぞウォール街の狼と呼ばれしジョーダン・ベルフォートの面接試験。面接官歴20年、多くの死亡者にボロを出させてきた奥の手は伊達ではない。お前はこの問いにどう答える？なんだって。面接官になってから24年、これほど独創的な答えは初めてだ。断れ。人を説得するには誘惑だけでなく
恐怖。この若造は最もシンプルかつストレートな方法で俺に恐怖を与え、提案を受け入れさせ、吐いて捨てるほどの死亡者の心を折ってきたこの若造は絶対にうちがもらうぞ。お、前の職場は雷鳴だったのか。最近あの会社は毎日のように新聞の一面に載っているな。そういえば雷鳴のとあるプログラマーが、ちょっと待って、お前なのか。なぜだ、なぜなんだ。これもこんなに完璧な人材が目の前に。君は実に優秀な人間だ。しかし残念ながらこのポストの人員はすでに足りていると、ついさっきで、そうだな。なんというか、いいから面接、他のところに行くといい。ここにいても時間の無駄だ。こんにちは。まずはじめに筆記試験を受けてもらえますか。ちょっと待ってください。あなたですか。雷鳴のプログラマーだった。いえ、問題用紙を間違えました。こちらを回答してください。Oh my god. Oke. Apa itu? Oke. Oke. あなたの長所と短所を教えてください。すみませんが、あなたはこのポストに向いていないかもしれません。Loh? Kok bisa? いいえ、
全問正解です。ですがそれがお断りする理由なのです。私たちが必要としているのは成長性なのです。会社、あなたはプログラマーとしてとても優れています。ですが成長しきっているということで、成長性という観点からすると、すみません。的にあなたはうちの社長と相性が最悪らしいので。残念ですが私たちが募集しているのはプログラマーの応援もできる女性。申し訳ありません。あなたは毛髪の量が多すぎるのでベテランプログラマーには見えませんね。Kita di rumahnya Chika ini ya. Ini lucu banget. Oke. Terus sepatu. Haha, lucu banget. Kita ganti lagi ya teman. Rumah aku. Oh, seperti ini. Kita jalan-jalan ke tempatnya mereka nih ya, para waifu. Kalian suka nggak nih kan game waifu gini ya kan, yang pastinya sangat menarik untuk kita lihat ya. Nih Hall of Fame Celebrity. Ini yang main ya. Oke. Kita dapat sesuatu teman-teman. Oke, siap.雇うんだ。ここにいたって時間の無駄だろうに。はじめまして。面接を始める前に実機での開発テストをして10分以内にプログラミングを完成させ、バグテストをクリアすることができ、もし難しいとお思いでしたらお引き取りください。Let's go. Mari kita tunjukkan seperti apa skill dari MC kita. Let's go. Oke, kita lihat teman apa yang bisa kita. Oke, kita kasih dulu damage. Yes. Oke, pure damage. Oh, 6.300. Fokus lu teman. Oke. Terus oh shoot. Wah, mulai ya mereka ya memberikan tantangan.
Oke. Oke, saatnya recover dulu. Iya, mantap. Sekarang kita dispel. Yes. Our turn. Yes, saatnya kita purify dulu ya. Amankan dulu guys. Blade nih bahaya nih. Oke, sekarang kita taruh ini dia final.